Rajavataks. Tällä mennään. Työ on jo. Okei, ootko valmis? Jep. Kuule, äkki me lähemme räägimme kuitenkin mulle. Ei, ilma on ideaalne, kõik on ideaalne. Täna räägime juttu mehega, kes teab kõike internetist, televiisoritest ja loomulikult nende mõlema ühendamisest. Mis asi on kuusurf ja kuidas see töötab? No ütleme siis niimoodi, et kuusurf on nagu suur aju, mis teeb sinu televiisori targaks. See tähendab seda, et otse oma televiisoris saad sa surfata internetis, külastada erinevaid sotsiaalmeedia saite, vaadata online videosid ja nii edasi ja nii edasi. Ei, väga hea! Väga hea! Las on! Vaata seda! Las!